¡Falso, falso! ¡Detente, pueblo embustero! ¡Detente y teme mi acero y a todo el poder que alcanzo! ¡No suenen más los clarines! ¡Desvanezca el aparato! ¡Múdense con las voces al ver a Luzbel armado! ¡Qué clarines! ¡Qué trompetas! ¡Qué música y falso boato presentáis en este día a ese objeto sagrado! ¡Insensatos! Muy pronto yo os haré ver que son inútiles pasos los débiles aparatos. ¡Dejad al pronto a María! ¡Rendíos muy humillados! Que pronto os colocaré en sitios muy elevados. A punto de que los míos seréis todos venerados, dejad todos ese templo al que llamáis el sagrado y a mis famosas banderas al instante retiraos. ¿Qué respondéis? ¡Que no! ¿Decidís ser convidados? ¡No! ¿Queréis pues hacer alianza? ¡No! ¡Responded a mis preguntas! Pronuncie la voz del labio. Comunicad el espíritu a este mi pecho gallardo. Decidlo y nunca temáis, que aqueste brioso brazo sabrá volver por vosotros y por quien siga mis pasos. ¿Qué señal es la que hacéis? ¡Que no! ¡Moriréis, falsos! ¡No! ¡Voy a llamar a escuadrones que salgan a devoraros! ¡Salid, fieras de las grutas! ¡Salid luego, que este día rival contra María, el infierno sin excusas! ¡Salid, fuerzas no confusas! Que hoy con gran galardón romperéis el corazón y abrasaréis con furor a esa infernal población, porque dice sin temor: ¡muera el Luzbel Satanás! ¡Salid, fuegos horrorosos, con armas de conquistar! Pues le doy guerra cruel a esa imagen singular. ¡Salid, oscuras cavernas! Pues hemos de devorar con las infernales llamas todo aqueste lugar. ¡Salga de Caín la ira! ¡Salga el escuadrón voraz! ¡Abrasen las fuertes llamas de ese ingenio tan sagaz! ¿Que muera Luzbel, queréis? ¡Sí! Pues no lo habéis de lograr, aunque queráis en este día vuestras vírgenes armar. ¡Salid, fuego sin cesar! ¡Salid, culebras de fuego! ¡Escorpiones, salid ya! ¡Dragones, abrid la boca! Para poderos tragar a los devotos que siguen a esa imagen singular. ¡Sal ya, ráfaga encendida! ¡Esparce el fuego voraz! ¡Rompan mis rayos ardientes y el poder de Satanás! ¡La devoción de este pueblo! Y a nadie se opondrá a resistir nuestros fuegos. Y los que queden plebeos, que no den pronto un silbido, porque en fin, ¿quién se opondrá a mi poder? Yo me pongo sin temor monstruo infernal, atrevido el infierno morador. ¿Cómo te atreves, traidor, a mostrarte tan erguido, propagando enfurecido astucia, rabia
estos vases de oro. El magnífico primor, norte pueblo rendido, a María agradecido, dedica con buen amor. Ya no hay más treguas, traidor. Muere, Astrid, muere del volumen, que aunque lo tengas a mano, tus iras han de acabar por debajo de mis pies. Para que sepas quién es, quien siempre te ha de mandar, soy el ángel tutelar, ya que este pueblo dichoso hoy venera gustoso a esta imagen singular. Y así, antes que tus furias vayan rondando al abismo, protéstanos a ti mismo que no hablarás más injurias contra este objeto tan santo, aunque tus iras lo sientan y no lloren tu quebranto. ¡Déjame ir al abismo! ¡Ya no pronunciaré más mal! Anda, espíritu rebelde, a publicar tu pesar. ¡Pueblo feroz y atrevido! Sí, ¿cómo te has de acordar de no dejarme lograr lo que había prevenido? Voy a que salgan armados los horribles condenados de la caverna infernal. Pues quedó bien el instrumento sumergido en los abismos. No temáis al libertino, pues mientras veáis armado el brazo tan elevado de la divina justicia, no podrá contra María y el Cordero Inmaculado. El ejemplar se ve claro. Continuad en festejar a esta imagen soberana que ilustra esta montaña con poder tan singular. Nadie llega a este lugar que no logre algún favor, pues parece que el Señor sujeta su omnipotencia con la piedad y clemencia de esta Madre todo amor. Y así, viva enhorabuena esta imagen soberana que habita en esta montaña como piadosa Azucena. Y a todos con voz muy clara os digo por confesión que ofrezcáis el corazón a esta Madre que os ampara. Y postrados ante su ara con afecto singular, podéis pedir y lograr la salud de cuerpo y alma, pues la Virgen de la Balma muy bien nos la puede dar. Digamos pues este día, lleno de júbilo santo, ¡viva la Virgen María, nuestro consuelo y amparo! ¡Viva la Virgen de la Balma! ¡Viva!